Eccu, à st'ora quì, nant'à Via Stella, hè l'ora di... Di ghjucà. È parchì hè ora? D'amparà. Dunque hè l'ora di... I Sapientoni. Ghjuchemu inseme. Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi nant'à Via Stella. Emu da ghjucà inseme à i Sapientoni, duie belle squadre stasera, è sò cuntenti di riceve a squadra E Latine. Marilène Giammarchi, Marilyn Leonetti è Michela Sammarcelli, pudete sciaccamanà, salute. Bonasera. Sò cuntentu di vedevi. Trè donne, po trè chì li piacenu a musica, u cantu dinò. Quale hè chì ci parla di sta squadra? Allez, allora, principieraghju eiu. A nostra squadra, l'avete detta, hè una squadra d'amiche canterine chì anu a passione di a musica è di u cantu, qualsiasi u cantu, postu chì avemu à Marilyn, chì hè cantatrice lirica cù noi, è ci piace à mischià i nostri generi per fà qualcosa d'originale. Parè, eh? Bravi, à ringrazià vi d'esse cù noi stasera. Grazie à voi. È di ghjucà contr'à a squadra di una famiglia, a famiglia Ettori. Jeanne Ettori, Maria Francesca Andreotti è Jean-Pierre Antoine. Salute. Bonasera. M'hè scappatu qualcosa, o Jeanne, eh? Parchì di a famiglia Ettori, aghju Ettori, Andreotti è Antoine. Parchì a me nipote è u me figliolu. Voilà! Eccu a spiegazione. Parchì a famiglia, vulete parlà di sta famiglia Ettori? Parchì semu numerosi, avemu un gruppu sopra Facebook, dunque mittimu foto, video è nutizie di a famiglia, parchì semu numerosi. Ci n'hè in Corsica, ci n'hè in cuntinente. 24 cugini, ci n'hè un pocu dapertuttu, ancu in Italia, au Canada. Abbastanza. È voilà. Eccu, è tù l'hai da ghjucà cù noi. Hè tempu per mè di prisintà vi, s'è ùn la cunniscite micca, mi stunaria, a me sapientona à mè, Patrizia Gattaceca, salute. Bonasera. Allez, ghjuchemu à a raffica. È emu da cumincià à ghjucà à raffica, a raffica hè simplice, eh? Ci vole à risponde u più prestu pussibule à certe dumande. Appughjate nant'à u funzu. U primu chì pichja, u primu chì risponde. Rispundite bè, pigliate 20 punti. Semu pronti? Allez. Allez, cuminciemu. Chì ghjucatore francese di baschettu ghjoca in America è hè cugnumatu T.P.? Michela. Tony Parker. Tony Parker, T.P., ghjè ellu, brava. Vabbè. Tony Parker, Laurent, très prometteur. Parchì prometteur? Bè, T.P., T.P. Très prometteur. Oh, ça y est, je l'ai. Brava, Michè. Brava, Patrizia. Nò, m'hè venuta cusì. Allez, un'altra. Stintinu pienu di sangue, cù u grassu di u porcu, a cerbella, cundutu è cottu in l'acqua, si parla di u... U ventru, u ventru. Le boudin. Non. Mais faites attention, pas de mauvais jeu de mots, hein. J'ai dit, non, mais je dis... Mancu ci aghju pinsatu. U ventru, j'ai dit. Allora, le boudin, le boudin, cumu si dice le boudin? U ventru, u sangue, u sangue, u sangue, u sangue. I sangui, i sanguinelli, i sanguinelli o i sangui. Ah. C'est ça ? Et c'est un boudin qui donne 10 points. Ah. Ouais, il a pas pu rester, il a fallu qu'il parte. Trop tard. U ventru hè dinù fattu cù u sangue, hè più grossu è ci sò l'erbe. Les herbes, è quì fine a listessa sosula. Listessa famiglia. Eccu, cuntinuemu. In l'Unione Suvietica, cumu si chjamava a pulizza pulitica chì s'occupava di fà tace l'uppusanti è servia i servizii sigreti? U KGB, nò? KGB, KGB, sò elli, risposta bona. Circhemu u nome di stu lagu di a Restonica, chì saria u più prufondu di Corsica. U lagu di... Melu. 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 Nò, era Capitellu. Ah. Si pò micca pichjà. Era Capitellu. Capitellu, u più prufondu. 42 metri, abbastanza. L'ultima dumanda di sta raffica. Chì trilugia litteraria scritta da E. L. James mette in scena Christian Grey? 50 nuanze di Grey. 50 nuances de Grey. Risposta bona! È ùn cunnoscenu sta rumanza erotica di 50 nuanze di Grey, chì hà datu dinù un film, oui, è un secondu. Plus qu'érotique, celui-là, alors. Iè, per a San Valentin, sì. D'accordu, bon, allez, continuez. Aspittate puru allora. Ma, bon, Grey o pà Grey, t'avemu 0 punti per avà, eh. Bon, ma si cumencia appena, eh. T'avete 80 punti, site in testa, e Latine, bravi. Allez, ghjuchemu à Varia Via. À Varia Via, una dumanda è trè pussibilità di risponde. Vi facciu una dumanda è po Patrizia vi face trè pruposte. È emu da cumincià incù a squadra di a famiglia Ettori. Cumu si chjama u centru culturale di Bastia, custruitu in lupinu pocu fà, tra... Tra Isula Anima, Alboru o Cenisula? L'Alboru. L'Alboru, tuttu u mondu u cunnosce in Corsica, voilà, l'Alboru, risposta bona. È tuttu ognunu u cunnosce, perchè chì hà una bella prugrammazione culturale, à tempu musicale, teatrale, eccetera. È po stu nome di l'Alboru forse s'hè ispiratu di sta struttura metallica chì cappia appena di giallu, giallicciu cum'è l'oru. È ci vole à dì chì l'inaugurazione hè stata fatta da un centinaiu d'artisti corsi, pensu chì dui omancu c'eranu quì. Iè. Per a serata eri, oghje è dumane. Iè, iè. Eri, oghje è dumane. C'eru anch'eiu. Mi sò campatu. Iè. Mi sò campatu. Oui, hà presentatu. Tù, Laurent, hai presentatu. Cun Olivier Balbinot. Cun Olivier Balbinot. Mi sò campatu. Frédéric Balbinot avia fattu tutta sta bella prugrammazione è sta bella serata. Eccu, 20 punti. Tocca à noi, chì ghjurnale di stampa pagante hè u più stampatu di Francia, tra... Allora, a stampa pagante, chì si paga, dunque, serà Le Figaro, L'Équipe o L'Ouest France ? De ces trois journaux, lequel a le plus gros tirage ? Je pense que c'est l'Ouest France. Mais parce que j'avais visité, me semble, hein. Parce que moi, je suis dans a stamperia Saint-Marché, donc je pense que c'est ça. Qualchì stamperia ne cunnoscu appena. Voilà. Mais enfin, je pense que Le Figaro, non. Non, on pourrait croire, mais L'Équipe, pourtant, mais je crois... Tutti i sportivi. Bah ouais, peut-être. È Ouest France, c'est risposta bona. Eccu, l'Ouest France, 700.000 unità stampate. Voilà. Dunque. Eiu averia dettu L'Équipe, eh. Ah, anch'io, anch'io. Ma ùn c'era micca L'Équipe, Laurent. Eh ben, elle est spécialiste, oh, professionnelle. Le Figaro, L'Équipe et Ouest France. C'est nous celui qu'on connaît le plus, en fait. Allez, un'altra dumanda. Allez. In chì cità americana si pò truvà u Golden Gate Bridge? Allora, si trova stu Golden Gate Bridge in New York, in San Francisco o in Washington? San Francisco. In San Francisco ci hè una casa blu turchina. Il y a une maison bleue, non? Ma ci hè dinò u Golden Gate Bridge. U ponte. U ponte chì hè statu custruitu trà u 1933 è u 37 è chì hè statu sinu à u 1964 u ponte più longu di u mondu. Eccu, allez. Bon, 20 punti sò presi, quantunque, eh. Allora, tocca à noi è qual hè chì rigalò à Pasquale Paoli un sciabiccottu in u 1754? Chì hè un sciabiccottu? C'est un chebec. C'est un bateau, enfin, un bateau, c'est un bateau, sciabiccottu. Battellu. Un battellu. Allora, qual hè chì l'hà rigalati? A Scozia, l'Irlanda o l'Ordine di Malta? À quale? À Pasquale Paoli, per a flotta corsa. Dunque, ci hè trè pussibilità, a Scozia, l'Irlanda o l'Ordine di Malta. Moi, je dirais, enfin, nous dirions l'ordre de Malte. S'è ti la cunsenti, eh? Iè. Elles ont intérêt parce que... Hè ella chì, c'est moi qui redescends en voiture. Hè ella chì cunduce, allora. C'est vrai ce qu'elle dit, elle, alors. È t'hà raghjò, risposta bona. A Goeletta si chjamava, a Goeletta, è facia parte di, dunque, a flotta corsa chì Pasquale Paoli. D'ailleurs, ils auraient dû reprendre parce que je me semble que c'était le drapeau blanc avec la tête de Maure et moi je préférais blanc que ce bateau rouge, mi piace tantu à mè, bateau rouge. Bon. Bon. Ça aurait été plus joli. Avà t'hai detta, ne parleremu. Ne parleremu à veghja. Ah, vole rifà a decurazione tutta, ouais. È quì cumu si và? Alors, c'était moi, j'aurais pas fait pareil, hein. Non, j'aurais gardé justement le truc de Pasquale Paoli, le blanc avec la tête de Maure. Bon, in tutti i casi, eh. Allora, dicimu 40 punti pà a famiglia Ettori, quantunque, bravi. È Ladine, 120 punti, site in testa, và, bravi. Ah, picculu salutu in u publicu stasera, bella squadra. Sò di Bastia dinò, le Tango Bleu, sò cun noi, salute. È vogliu salutà dinò un associu, Corsica per Vive, salute. Allez, s'ellu si passa bè, cuntinuemu è ghjuchemu à a trappula. Eccu a trappula, dumande preparate da i nostri candidati stasera. Emu da cumincià incù a famiglia Ettori, avete preparatu sta trappula. S'elli rispondenu bè, piglianu 40 punti. Ma s'elli si sbaglianu, pigliate voi 20 punti. D'accordu. Dunque, pruvate à ùn cascà micca in sta trappula. Bè, tiens, ghjuchemu incù a famiglia Ettori, ghjustu appuntu a so trappula cuncerna a famiglia Ettori. Allora, cun chì, ùn la sapiu micca, tè? Cun chì ministru attuale a so famiglia, a famiglia Ettori, hà una parentà? Una parentia. Una parentia. Diceriamu più vulinteri. Parentia. Una parentia. Ùn ci fate micca pruposte, ci hè? Nò, ci hè un ministru. Un ministru attuale, avete dettu? Attuale, ma sò parechji, i ministri. Attuale o passatu? Ci hè un ministru attuale, eh? Allora, on va faire la liste. Ah ouais, Cazeneuve. Ci hè un tale, un tale, un tale. Il paraît que sa grand-mère était corse. Serà Cazeneuve, non ? Cazeneuve. On l'a pas trop vu qu'il était corse, mais peut-être que la grand-mère. Michè. L'azardu, dì. Casanova. Quale azardu? Nò, appenuccia. Ma... Eh? Sarà ellu o nò? Quale hè chì hè maritatu? Pè dì, picchì ministru. Hè u vostru parente Cazeneuve. Iè. Sarà u vostru parente. Non, parce qu'il a dit qu'il avait une grand-mère corse, sinon j'aurais pas su, hein. Nò, ma casca. Jeanne, chì hè a parentia allora? Allora, a so arciminnanna era Ettori, era a surella di u me missiavu è di u so arci... Ah, je crois que quand il est venu, il a voulu aller voir la maison, non ? À Cognocoli. À Cognocoli. Vabbè, San Michele sà tuttu. Marinon, ah, c'était la chef de l'équipe. Di a capisquadra, erani di Cognocoli Muntilbano. Iè. Ça va. Ùn li interessa micca di sapè, nò? Era di Cognocoli. Di Cognocoli. L'hè muntesa, l'hè muntesa. Non, non, on a entendu, on a entendu. Ah, ça va, scusate. Nò. Semu furtunati, eh. Nò, ùn hè micca una dumanda cuncernendu a parentia, quì, eh. Noi ùn emu micca parentia cù i ministri, nò. Voilà. Scusate, eh. Peccatu, sarebbe stata bella. Non, mais ouais, c'est bien. Allora, cumu si chjama l'ultimu chjoccu di campana di a ghjurnata? Cumu si chjama l'ultimu chjoccu di campana di a ghjurnata? In corsu, allora. Ah, iè, in corsu. Francamente, pà i morti, sò campane à murtoriu, le dernier sò 7 ore di sera. L'Angélus, c'est le matin. Hè a matina à 7 ore. Le soir. Nò, mi pare ch'ellu hè, nò, m'hà dettu u primu. M'hà dettu l'Angélus, ma d'après à mè hè u primu, nò? Micca l'ultimu, eh. Ùn rispondu micca. Bè, di tutta manera, ùn mi dumandate micca à mè, eh. Ùn emu chè què cum'è eiu. Datemi una risposta. L'Angélus, eh. Iè. L'Angélus, dicemu chì sì, quantunque, eh. L'Angélus. L'Angélus, oh. Oh. Oh, l'Ave Maria. L'Ave Maria ind'è noi. L'Ave Maria ind'è noi, ma hè listessu, eh? D'accordu. Hè listessu. Pas mal. Ma pinsava ch'ella era prima di a matinata, eiu. Ùn si pò micca cantà qualcosa di pettu à l'Ave Maria? Eh bè, eiu un'Ave Maria. Allez, ghjustamente, mi. Aiò, Marilyn. Guardami micca cusì. Marilyn. Allez. Facci stu piacè. Ah, une phrase chacune. Allez, alors. Allez, non, vai tù, vai tù. Commence. Allez, commence. Elle va me prendre une tonalité d'arrêt. Ah ouais, c'est la più bella. Je prends la tonalité qui me vient. Allez, aspetta. Dopu, cusì. Ave Maria. Gratia plena, Dominus tecum, parce que moi, je la chante en corse, vous idée. Bonsoir et bienvenue dans le jour du Seigneur. Brave. Brave, brave, brave. Nò, ma quì si sente digià, ùn emu intesu tantu affari, bon, eiu e cunnoscu, ma si sente a putenza, a putenza, u putenziale, e voce, è soprattuttu u core. Ah. Pudete sciaccamanà torna e nostre latine di stasera. Allora, 80 punti per avà 7 secondi, sò in testa cù 160 punti, bravi. È ghjuchemu à u sciappacapu. Bon, a vi dicu, un persunagiu chì no circhemu stasera, u cunniscite tutti, eh. Allora, stu persunagiu u truvate à u primu indiziu, pigliate 60 punti. Cuminciemu avà cù u primu indiziu di Patrizia. S'è t'avete un'idea, pichjate nant'à u funzu è fate una pruposta, ùn vi cacciemu nunda, eh. Eccu, s'è t'avete un'idea, ascultate u primu indiziu. Cum'è quellu di rè, u mo sangue hè turchinu. Ùn aghju curona, ma un reame difesu da i lioni. Reame difesu da i lioni. Una squadra di ballò. Allora, ghjè una persona chì no circhemu. Ghjè una persona, micca una squadra di ballò. Ah, iè, ma ghjè una persona chì hè legu, d'accordu. O nò. O nò. O sì, o nò. Ascultate un antru indiziu, allora. Da a mo zitellina a mo vita rima cun turchinu. Si dice ch'o ne cunnoscu tanti salvatoghji, ch'o sò a memoria viva di un'epupea. Possu dì un nome? È di sicuru, avete pichjatu. Bonavita. Qual hè stu Bonavita? Ghjò Bonavita. Iè. Bravo. Ghjò sarà ellu. Ùn u sò. Sarà ellu. Nò. Turchinu, reame. Risposta bona. Ah, allora. Bravo. Ma, subitu, subitu, oh. À tempu, sò Bastiacci, eh nò, eiu nò, ma bon. Nò, iè, ma bon, cunnoscenu u Sporting. Appenuccia. 3 anni fà, aghju fattu un pà di fama efficace per fà piegà a Liga Naziunale di Football, quand'ella piglia decisione inghjuste contr'à Bastia, avà ne simu abituati di tutte ste decisione. È dunque, Jojo Bonavita, perchè i salvatoghji, perchè l'hà scrittu un libru chì hè esciutu pocu fà è chì conta l'epupea è tanti salvatoghji nant'à su SCB ch'ellu hà vistu quasi nasce è ch'ellu hà seguitatu à sin'à oghje. Dunque, chì si pò dì nant'à Jojo? Ne pudete parlà? Tuttu u mondu tene caru à Jojo, s'ùn avemu micca à Jojo in Bastia. U sciaccamanemu à Jojo Bonavita è u salutemu. Allora, bon, suspense ùn ci n'hè tantu, eh. Ci facenu 100 punti. Site i nostri sapientoni cù 210 punti, bravi. È s'è avemu ascultatu appena di tango, s'è avemu ascultatu appena di tango, hè perchè ci hè a squadra di u Tango Bleu. Ah, iè. Anu da ghjunghje da quì una stundetta, u tempu di i rigali, tè. I nostri vincitori anu da pudè leghje belli libri grazia à Le Journal de la Corse, fà belli rigali cù a so carta privilège L'Invitation è prufumassi cù e creazione Parfum d'Empire. L'altri s'anu da liccà cù i prudutti nustrali di Corsica Gastronomia. Eccu, è i nostri sapientoni di stasera sò e Latine, bravi. Bella partita, ci simu campati, à ringrazià u publicu è à Patrizia, ben intesu. Grazie. È un ringraziamentu tuttu speciale. Avemu ascultatu appena di tango, t'avemu quelli chì sanu ballà u tango, a squadra di u Tango Bleu. Patrizia, on se dit au revoir avec du tango. Iè, iè, allez, allez, ballate, ballate.